Bible ca ka rel lai i ka rel dingmi zong hi theih lengmangmi Bible ca si ko nain van rel ṭhan kha tuzing ah thar in lungthin van neih ca, ca ding ah van rel ṭhan ka duhmi si. Mathai dal 25 caang 40 pakhatnak kha caang 40 salai pahnihnak kha 45 a karlak tuanbia kha cun theihmi lawngte si. Cun siangpahrang nih cun hihi kan chimh hna, ka unau pakhatkhat cungah zeitluk hmanh in sifak le nauta siseh law nan tuahmi thil paoh hi ka cung i nan tuah a si, tiah a leh hna lai. 45 kha van kir ṭhan rih u sih. Cun siangpahrang nih khan hihi kan chimh hna, misifak hramh nan duh hna lo paoh ah khan nan ka hramh duh lo a si, tiah a leh ṭhan ve te hna lai. Cun a pahnihnak cu Jeim cakuat, Jeim cakuat dal hnihnak kan theih lengmang mi si ko nain ka van rel ṭhan ko lai caang 14 in Jeim cakuat nak dal hnihnak caang 14. Ka u le ka nau hna pakhatkhat nih zumhnak ka ngei ti sehlaw cu zumhnak cu a tuahnak in a langhter ṭung lo ahcun zeidah a ṭhathnem? Cu zumhnak nih cun a khamh khawh lai maw? A biana ah hnipuan a herhmi le rawl ei awk a ngei lomi nan unau an um hnga. Cu hna cu i thawh riangmang i Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Lum tein um law khim tein ei u ti cu a herhmi nan pek ṭung hna lo ahcun zeidah a ṭhathnem? Cu bantuk te cu zumhnak zong cu a si ve. Tuahnak zeihmanh a chuahter lo ahcun a thimi thil a si ko. Baibal sianginn kan kai tikah hin kan sayate nih anmah nih a ṭha an timi cauk khi amah le subject in an kan relter lengmang. I Sabathel hi biblical doctrine timi ah cauk pakhat an reltermi kha a ṭha tuk ti ma cucu a ka relter ve le ukchahpi sinain ka rel ve i ka zumhnak hin ai khat ngang khakha ka chim thiam lo mi khi ani nih khan kha cauk nih khan ṭha tein a chim i ma cucu kan hnulei zong ah chim zong ka chim cang kha training peknak zong in ka va hman lengmang. Zeicahtiah cun a ṭialtu pa kha Baptist a si. Baptist zumh ning kha ṭha tukin fiang tukin Mizo holh cun a hrilhfiah khawh kan ti lai cu. Cucu ka va hman lengmang ve. Cucu nu zong nih a fapa caah ka cawk ve lai le ka kuat la ti le a ka cawkter le ka cawk le cucu kan kuat le hman ve lai dah ti ka zumh. Simple English tein an ṭial. Kei Bible siang kai lio ah hin Asian theology timi kan cawng ve le Asia theology pawl nih zeitindah an ruah ti kha kan cawng ve. Cu ahcun kei kha lio i ka lungthin a ka tong cemmi pahnih an um i pakhat cu Bong Rinro ti si i Korea pa si. Khoika in dek English a thiam hnga ka thei lo. English a thiam tuk i a ṭialmi hi simple ṭung in kanmah Asia pawl kan ruahning he pehtlai in Bible ca le Asia ruahning kha a fonh i cucu ṭha tuk khin a ṭial tawn. A pahnihnak i ka relmi cu hika kan Khrihfabu hin ka chim lengmang. Japan pa si i Kusiku Kuzama an ti le a mak tuk ve hi pa hi. Ani Presbyterian a si. Japan ram in dah Mirang holh rak thiam cia la tiin ka ruah. Ma cucu hika hin Princeton ah khin PhD a tuah lio ah Mirang nu he an i duh i kha Mirang nu cu Presbyterian si ve kaw an i um le an khua an va tlung. Japan ram an va tlung. Japan ram an va tlun tikah annih Japan pawl cu kanmah Lai miphun bantuk an si kan ti ve la hnga maw? An thi lian ngaimi khin si ve le nannih phun hi cu Cinzah nan si lo hei ti phun maw, nannih hi cu zathang nan si lo hei ti bantuk phun te si ve ko rua. An nupi an zoh tikah hin kahpia hi cu an rem lo le missionary ah an thlah hna cu kanmah Hakha hrawng Thantlang hrawng i pastor santlai lo deuh pawl Kanpalet lei ah kum hnih cu va um ko hei ti Zakhain ram ah va kal ta ti phun khin missionary ah an thlah hna le Chiang Mai ah an um. Chiang Mai ah hin atu ahcun Pajap University an ti cang. Anmah an rak um lio ahcun McCalvary Theological Seminary an ti le Bible sianginn fate ah khan saza ṭuan. Le kha a ṭuan lio ah khan Asia umtuning cang hi a zoh le cauk a ṭial i a ṭialmi cauk zong cu Water Buffalo Theology ti si le nan theih cio ko la. Na theology ti bak si. Vawlei cung he min a thang. na theology lawng kha si loin Chiang Mai hrawnghrang i a ummi Thailand pawl um tining cang zoh khan theology ṭial ciammam le mak tuk. A donghnak ahcun Asia pawl nih an uar tuk i makha Pajap University cun Singapore ah kan ATASIA an ti, Associations of Theological Education in Asia an ti le cu ahcun General Secretary kum riat a ṭuan. A ṭuan dih hnu ah New Zealand ah Bible siang pakhat nih professor in an auh i cu a va ṭuan lio ah cun cauk pakhat a ṭial i a ṭialmi hi 3 Mile an Hour Code ti si. Pathian hi rianrang in rian a ṭuan lo. Minung kan kal tawk tein a ṭuan ve. Nazi pakhat ah meng thum te lawng a kal ko tuk aw, minung kan bantuk tein rian a ṭuan ve ti hi a ṭial. Amah pakhat lawng si loin a dang kha van ṭial ciomi lakah thil pakhat te a ṭialmi tuzing ah van chim ka duhmi cu Samaria miṭha pa tuanbia kha si. Le nih cun Samaria miṭha pa kong lawng kha si loin Levi mipa le tlangbawi pa kong kha a ṭial chih. Tlangbawi cu kan theih bantukin Judah mi hna caah cun Pathian chiti toihmi an si i Pathian minung ah kan ruahmi hna. Atu chan kan holh in cun pastor kan hei ti ko hnga maw, kanmah mei Laimi contact i kan chim si ahcun pastor hmanh ah khin upat deuhmi khi va si dawh an si. Levi hi cu atu chan holh in chim kho selaw evangelist hna man va si hnga. Levi te fa pawl cu Pathian rianṭuantu an rak si ve, Judah mi hna caah mu. Le kha hna pahnih nih mizaw pa damiah nih an vuak i zeihmanh thei loin a ril ko mi pa an hmuh ko i a hrial takmi hna kha Kuzama nih cun khuaruahhar deuh ah a chiah. Samaria miṭha pa kong lam tu cu aho paoh nih kan theih ko nain hrial a duh bak. Pathian kan zumhnak tuchan hei chim lam ko ning, kan hrin ṭhan ti ṭung i pastor hna ṭuan, evangelist hna si i mizaw hmu ko na i hrial hi Jesuh nih a duh lo deuhmi a hmasa a si ti kha a chim peng. Asia hi mi hrial kan hmang a ti cu. Anih nih va ti ko seh ti kan hmang a ti cu. Tlang rian ṭuan phun in rian hi kan ṭuan ti kha hi cauk ah hin a ṭial. Le ma cucu hrial hi a ngah lo a ti. Ani kuzama ti ning ahcun mu zei ruang ah dah hrial a ngah lo tiah cun Bawi Jesuh nih pei atu Mathai 25 40 ah khan a ti cu. A fa bikmi, santlai lo bikmi cung i na tuah kha keimah cungah na tuah a si a ti cu. Kha mizaw pa hrial kha Jesuh hrial he ai khat a ti. Zeicahtiah a tuah duh lo cu teh ti. Tlangbawi pa zong kha Jesuh chimh ning in cun Jesuh a hrial ko. Levi pa zong kha Pathian a hrial ko. A tuarmi kha kan hrial tak hna awk a si lo ti kha a chim. A biapi bik in Asia hi kan tuar tuk a ti. Japan zong hi kan tuar an tuar lo tiah ruat hlah u. Kan tuar bak a ti. American pawl nih Hiroshima le Nagasaki ah atom bomb an rak thlak lio ah khan kan hnu ah hika han kan Khrihfabu ah Sabbathel nih chim rua ka ti. Kannih cu atom bomb in tipil kan ing ti a rak ti kha mu. An rak tuar ning hi mak tuk ve cu. Hmanthlak pakhat ka rak in piah bal hna kha. Ngakchia pa te nih a naupa te ai puak le a naupa a puakmi zong cu a lu a tung kho a hnu le tla le a zawmi ah kan rel le si lo. A thimi si ti si kha. Atom bomb ruang khan a thi le cu ngakchia pa te cu ai puak le thlan ah vui ding ah ai tan si ve, ai line up ve. Vui ding an tam tuk le zapi an vui kho lo. Kuzama nih Japan zong hi kan tuar ve dakaw hrial awk kan ṭha lo ti kha a ṭial. Le cucu ka hei ruah tikah hin Asia pawl thil ṭha kanmah nih kan hmuh hnu ahcun hi hna pawl hi a ṭhalomi kan hmuh tikah hrial zau in Jesuh tu nih cun a hme bikmi sin 45 40 nak hmanh in 45 khan na tuah lomi hi keimah cung i na tuah lo he khat a timi hi kannih nih Jesuh cung tu ah kan rel ti lo le mi sawsawh cung tu ah kan rel tikah hihi kan i palh deuh tawn rua tiin ka ruat. Nai hrawnghrang ah CBC USA ah hin thil pakhat a chuakmi cu CBC USA kan herhnak um lo. Cucaah cun kannih cu kan chuak men la ti hi bia a leng. Kan hnulei nan rak i chingchiah te dik maw? Dr. Kenneth Van Bik hi kai cawnpiaktu kan sawm lio ah khan anmah San Francisco Bay Area pawl kha minung 60 hrawnghrang te kha CBC USA an lut ve cu. Nan nih hi nan hla tuk le tlawn zong kan in tlawng kho hna lo, zeihmanh kan in tuahpiak kho hna lo le cucaah cun CBC USA nan chuah nan ratmi zeihmeh ṭhahnem ka ti le si lo. Chimchia reo lo thi sual si lo. Thongruk cu pei kan ngah ve la cu ti kha anih cu ṭha tein a ka ti. Le cucaah cun kan lut ko la ti. Asinain nai hrawnghrang cu ah thongruk kha zeihmanh an rel ti lo. Khrihfabu kha hung ṭhang chin lengmang. Kanmah Khrihfabu zong thong sarih kan i pe la kan thih sual ahcun ti si mu. Kha tikah zeidah CBC USA cu cucu kan herh ti kan chuak ko la ti. Sinain hiti ti biaphawng dennak sawsawh ah kei nih ka ti tawnmi cu ka ti tawnmi hna ka hawile pawl ka ti tawnmi hna cu hrial hlah usih. CBC USA hi kan herh lo sihmanhsehlaw Levi pa le tlangbawi pa nih thi he hnai he a ummi pa a ruak tluk in a ummi pa an hrial bantukin hi thil ṭha kan tuahnak ding hi hrial i tim hna hlah usih ti hi ka ti peng. Zeicahtiah cun CBC USA cu kanmah nih va bawmh a CBC USA kha va bawmh si loin harmi hna ca rianṭuan kha ai tim pengmi si. Atu zong a ṭuan cuahmah hei ti ko usih. Cucu a practical in ka ti kha maw silo asilole apply van tuah ahcun pastor te zong nih thil thil ve kan Khrihfabu chungah hin hihi cu bawmh awk a ṭha ti kan hmuh ko mi hrial zau in anmah tein anmah chungkhar va um ko hna seh kan ti si ahcun kan palh ve bak la nan kan chimh awk a si. Ziah hi na ti lo ti kha nan kan ti awk a si. A ti zong in kan ti pah le kan i zuam ve. Khrihfa upa zong ṭhiamṭhiam bawmh ding a um ko mi hrial ahcun cucu kan in ti awk hna si. Nu upa zong cu ṭhiamṭhiam a si ko. Ti ka cu vei apply kan tuahnak ahcun a fiang tuk leh pek e chim hau lo phun ah ka ruahmi si. James cakuat i ka chim si ahcun kan zum ngai kan ti ṭung i hnipuan a ngei lomi hmuh ko i hnipuan ca i thlacam piak sawsawh i khah na lum tein rak um ko ti ka cu hnga lo hnipuan piak hau ko ti. Cucu vei hopaoh nih kan theih viarmi a si ko nain cunak thuk deuh in a kal rua tiah ka ruahmi cu hrial lo kha si. Kan lungthin put ah hihi cu bawmh a herh ko rua tiah kan ruahmi, tuaktan piak a herh ko rua tiah kan ruahmi, ai anmah nih va ti ko hna seh ti hrial ziar kha kusi kuzama nih hin pakhatnak ah ah hi cu hmaan bak lo ti kha a dohmi si Asia pawl lungthin chungin. Pahnihnak, Chiang Mai a um lio ah hin kan hnu le ka chim ciami sinain ka van nolh lai. Buddhist pawl a zoh tik hna ah hin a lung a dong. Tiah cu annih Buddhist pawl cu Tantea timi kha annih cu an zumh tikah Tantea timi ahcun atu hi fur chuak. Fur khawh in cun khuasik tla la. Khuasik khawh in cun ṭhal sela. Fur tlak la le facang kan cin la. Khuasik hrawnghrang ah kan, kan zun la le ṭhal ahcun puai kan tuah la ti bak kha an ruat ko a ti. Cun anmah biaknak zong ah Buddhism zong cun tantea le ti si le nang hi na tar la le na thi la le na thi khawh in cun caw ah maw na vai can la maw na maw na vai can la maw na va ṭhat deuh si le rang hna na va si te la le kha khan cun na va ṭhat si le minung hna an hong chuak te la timi tantea chungah khan an um tikah annih cu kannih Kawl pawl nih kantea an timi khi Mirang nih karma karma chung cun an um le zei khua ngaingai khi an ruat kho lo a ti. Mah kuzama ti ning ah mu. Le cucu zei khua ngaingai an ruah khawh lo tikah thil a hong chuak tawnmi cu pakhat pa va zaw hnga ti. A zaw hnga le ai a van chia tuk ai hei ti le cu tluk cun an thlop lo ti kha kha. Amah a van si ko cu hei ti in mu. Karma si ko kha an ti le. An thlop cem ah hin annih cu a khuachia kan ti hnga maw khuachia ca uite va thah piak maw arte va thah piak maw vokte va thah piak i cucu va biak dah ti lo ahcun cuti ngai in an i thlop lo ti. Nunnak cu a phung si ko tiin an ruah peng a ti. Khrihfa he kan i dannak atu tu cu va si ti lai lo mu amah Kuzama zong cu va thi cang i kan hnu lei kum 60 lio hrawnghrang khan makha bia a rak chimmi kan si. Cu Chiang Mai pawng i a ummi leithuang pawl hna a hei zoh tik hna hin an hna a va ngam ning le kantia cungah van cungah an i hngatchan ning te hna a hei zoh tikah khin aw Bawi Jesuh Khrih hi a kan chimhmi a va ṭhat ning ti kha Samaria miṭha pa cung khan a van langhter le a chim hoi chim zia nih cu thiam tuk. Samaria miṭha pa kha ti a hmuh ah khan a hma ah khan chiti le misurhang a toih a ti. Annih Judah miphun hi hmadamternak ah chiti an rak hman cu. Le cu ka chim lengmang Salm 133 i Aaron luthlung in a luangmi chiti khi mi a damtertu a si tiah an rak ruah cu mu. Le hi pa nih hin chiti a thuh. Cun baisakum khin nan hmuh tawn la, cowboy pawl an i kah tikah khin an hma kha zu an toih tawn cu. Le khikhi alcohol, spirit a um le cucu misurhang le chiti a toih ti. Khakha kuzama cu thiam tuk ko agent care kal bantuk a si ti. Zeidang a um lo le agent care ah a hmasa kalpi ti. Agent care a kalpi khawh ah khan a hma a zual deuh caah a rang cungah a ṭhuan a ti. A rang cung chuan hi ambulance auhpiak tluk a si ti. American kong i kan chim si ahcun mu ambulance auhpiak le khan in kal le khual riahbuk ah a chiah ti. Khual riahbuk chiah hi sizung chiah tluk a si ti kha lio caah cun dam tein um khawhnak dingah i thlop ta hika hin a ti le ngun tangka phar hnih a pek ta le khakha ngun tangka phar hnih kha medical expense ca health expense ca sizung man pek bantuk khi a si. Cu tluk cun Samaria miṭha pa nih khan khua a khan lio ah kannih cu kan hei zoh sawh hna le Lai lei hna khan cun tikhan kan hei topi sawh ko hna ti kha a chim. Le cucu ka hei ruat lengmang ve. Abraham ah khan kal ṭhan ning law CBC USA nih hin mah kha kan ram a buai nu hin ai tim. Kan ram buai hlan zong ah hin a rak i tim ko ti hi ka ruat peng. Tahchunhnak ka chim la. Kan Khrihfabu hi ka hei uar ngainak pakhat cu zeidah si tiah cun pastor an rak herh tuk lio ko zongah kanmah tein um ko rih u selaw an ti le Thantlang ah Bethel Clinic an rak sak. Phaisa tampi a dih, ruahning nakin a dih deuh. CMBC nih an sak ve, Chin Baptist CBMC, Chin Baptist Mission Church. Sailo pa te atu Sadu kam te nih an rak sak ve lal kha keimah kha kha lio khan Rengkun ka um le phaisa kuatu ka rak si le a phaisa tam an dih ning i annih Bethel Clinic kha cu engineering nih Thantlang standard in a sak le a dih lo deuh. Halkha kha cu engineering nih Hakha standard in sa ve kaw a ṭhat ning hi a mak si. An herh tuk lio caan bak ah hin kha bantuk thil rak tuahnak lungthin ngeih hi hrial lo kan timi cu si. Samaria miṭha pa bantuk kha si. CBC USA zong hi makha ai tim peng ve kanmah Khrihfabu le CBMC lawng si loin mu. Covid lio ah khan Covid kha hong chuak ciammam le kan lau dih. Zeitin hme si hnga ka ti makha Covid kha atu hin ka van ruat ṭhan tawn cu. A chuahka virus kha cu a pin deuh hlah maw ka ti. Hika han Falam pa hna a hong thi, a thih lawng loin a pawngkam zong ah khan mi hmanh a chungkhat hmanh an riak ngam lo. A thih hnu i zei kan ti la a ruak an kalpi hnu zong ah ahohmanh inn chungah lut hlah u ti hna rak si cu mu. Rengkun ah kan hawikom dawt ṭhaṭha simi Pu Sui Mawng te hna, Pu Pheng Mang te hna, hlaphuah thiammi Pu Herh Lian te hna ti bantuk cun tampi e Pu Hram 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 zei a si cu khabang te hna ai kan thih tak thluahmah. Kha lio ah khan Thlantlang ah khan Pu Veng Kam te hna, Pu Lal Mawng Cung te hna an hung thi ve ciammam le zei kan ti hnga an van zoh tikah oxygen dawp awk an i ting lo. Kalemi on i tan si, Kalemi on Halkha a phurh si, Halkha in Thlantlang a va phak tikah phaisa zong tam tuk a dih tik zeiti awk theih lo lio ah khan pastor fellowship zong nih hin pastor te nih kha lio khan Thlantlang peng pastor nih minung pakhat thongkhat dawh kan rak thawh cu. Kan thaw le kua ko na usih ti kan rak kuat hna cu oxygen bu ca bak ah a zat lo an ti le zanga kan thawh ṭhan cu. Cuticun kan rak um. Le ka chim duhmi cu a zaw komi kha kaltak awk ṭha bak lo timi hi kanmah Laimi Laimi lawng si loin Khrihfa kan lungput hrimhrim ah hin a um awk a si. San a tlai lo komi kha sianginn a kai ko lomi hmuh ko buin sianginn kai khawhnak na tuah khawh ko ahcun ziah hme sianginn kainak na tuah ko lo ti khin ai tluk. A dam lomi kong kan i chim tikah mu. Cucu tuzing ah hin ruat cio ne ko sula ti ka duh. Kannih Khrihfabu hi Pathian nih a kan dawt bak ti ka ruahmi cu hi innpi hi tingkhat in kan rak cawk ai. Saza Thawng Cin te cu biakinn an sa le tingza le tingkul US dollar aw tingza le tingkul man an sak cu. Tingza le ting 19 khai chia ko kan si ting khat bak kan dok kan cawk cu. Hi ai tel rih hi gym ai tel rih. Pathian nih hi kan dawt ning. Atu an sa thong cina ka chimnak ah ting 80 an cham cang le ting 40 ba rih. Kan rem le hi ṭhutdan vialte hi pilpit vialte tu le bang cu special bakin inn tang zong kan remh le ṭha tuk ai. Sunday school ṭha tein an kai kho. Zei bantuk program paoh zong kan tuah khawh dih. Keimah nih cun atu CBCFMI civui hmanh hi inn tang ah kan don ko lai ti hmanh hi ka duh sa Bethel nih a duh lo a kan i tet tuk la hoi a ti le a si ne lo le ti atu kha Pu Ram Cung hi kan convener si le Bama Center ah tuah ko seh ti kha kan sung phiat bia kan khiah. Ṭha ngai ka ti khakha vei kan Khrihfabu kan umtuning cang te ka zoh tikah hin vei a hmemi te kan lo ko nain kan inn lo te hna kan sining te hna le kan hruihruai ning te hna hi ruah hin i nuamh awk cu kan si kan i nuamh le nuamh lo cu ka thei lo mu nan mah nih nan thei deuh la le ai nuamh tawk te cu kan si ti hin ka hei ruat tuk. A tangmi cu hrial lo lawng a tang tiin ka ruah. Reverend Van Ṭha Kam Thang nih CEBC a phung a chim le ka chim khawh lomi pe a ka chim piak hi ka ti kai lawm ngaite nithum zan pum ah a chimmi cu na thawhlawm hi na thawh sawsawh lo cu mizaw ca hna dawh kan hman cu a ti. Nangmah pumpak in na kal kho lo nain na thawhlawm te hi dawh Khrihfabu nih kan zoh le anih nih ting seh kan ti ve le mizaw hna kan bawmhnak cu a cheukhat cu mi bulhnak hna kan hman a ti. Hi na thawhlawm te dawh CBC USA a phan le cun nih cun khe Florida hna ummi hna a va bulh cu. Cucaah cun thawhlawm thawh hna hi nan nih nan ruahnak ah pastor te kan pek hna hi ti sawsawh le TV an i cawknak lai ti sawsawh nan ruah le si lo ti kha a chim. Keimah bia in ka van chim mu. Keimah nak khan a ṭha deuh a chimmi kha. Laitlang lei hna dakaw siangngakchia sianginn a kai kho lomi hni khat cawknak dah kan hman cu. Mizoram i a vakvai ko mi hna dakaw kan hman cu ti kha thawhlawm hmannak kha a van chim tikah tuchun ni nan thawhmi hi kan rel lai tuchun ah bawi pa nih bank ah a kalpi lai. Hihi nan hei ruahnak ahcun ah pastor te la kha ti sawh kan ruah ding si lo. Midang tampi nangmah nih nai thei lo nain hrial loin rian kan ṭuan ti kha Rev. Van Ṭha Kam Thang nih a chimmi chungin tuchun ah hin theihter kan duh ve mi hna si. Nikum ah khan ka tlung la ka ti lio ah Khrihfabu nih phaisa ruat ve ko selaw thil zeimawzat hi a herhnak zawn va hmang ko tiah nan ti ning ka rawt mi ah khan tahchunhnak pa ka chim la. Nanmah thawhlawm bak a si. Nanmah phaisa bak a si. Pathian ca nan pekmi si. Aizawl kan phan le kut a ke a bulmi hna Delhi ah maw kan thlop lai maw asiloah Aizawl sizung ah dah kan thlop lai ti i zoh dingmi hna minung 30 hrawng umnak hmun ah ka phan ka chim cang kha nan ka van nolh lai. Keimah cu vei miṭhalo hi ka si ka ti hnga maw? Mi ka hmuh hna zong ka zaangfak ko nain ka lung hi kei hi ti ti direct i a khansami nakin keimah nih cun indirect in a khansami khi ka lung a fak deuh cu. phundang i ka chim si ahcun vei hiti ka hmuh hna i a kut a kulbul mi nak khin cun a nu hna a pa hna ka zoh hna khin ka lung a fak deuh cu. A ke bul mi kha an van zoh hna la dir zong dir kho lomi hna Pu Van Ceu Uk le Dr. Ceu Lian Thang khi an ṭap an mitthli tla. Keimah tu cu atu ka chim bantuk cun an nu le pa cung tu kha ka zoh le khana pawl ka tlangval an si ko le tikin maw ka va ruah ka tei lo. Sihmanhsehlaw nan phaisa pekmi te kha kha a zohkhenhtu Dr. Nu Mang an ti le ma cucu le a staff pawl le kha cable pawl kha pek nan kut nan ka kuat mi te kha India in ting khat ka pe hna la ka ti le Nu Mang nih a thla kan cam piak ta ko si paoh duang a ti thla ka cam lai tha tein ka chim keimah phaisa si bak lo ma hi kan Khrihfabu nih an i ruat an i ruat le a ṭha bik na tinak ah va pe ko hna ti te khan kan hmuh hna le hi hi hna ca ding ah hin zeiti tel a ṭhahnem hnga maw tiah cucu ka van in phurhmi hna si ti kha ka chim. Hi ka Khrihfabu hin ka chim lengmang cangmi si nain van chim dolh ko ning. Hakha biakinn pi an sak lio ah khin siangbawipa nih kha biakinn pi saknak thawhlawm vialte a ṭial le a tam cem a thawhmi cu Captain Sui Mang Ling a si ti si cu mu. Sihmanhsehlaw tlawm cem a thawhmi vei nuhmei nupa phaisa zong kha a telh chih ti si le siangbawipa nih cun a tampi a thawhmi Captain Sui Mang Ling cungah kan i lawm sinain nuhmei nu ti hi zat a thawhmi zong hi Pathian nih a hman le hi biakinn pi kan sak khawh ti a rak chimh an ti. Cu bantuk cu si. Nan thawhmi te hi kha kebul hna thlopnak ding ca tiang ah hin ai tel ti kha chim ka duh. AA pawl nih paleo ah an van ting le paleo a cung lei i sinlet uah le an van kainak ah khan khami pawl an van dawi hna le anmah AA kha an ṭih si loin ral an i tuk sual ah kannih hi an kan kah chih sual la ti phan in khi atu Lawngtlai thlang lei i Kaladan tiva kap ah ralzaam cu khami pawl cu kha an khat. Ahohmanh nan thei kho hna lo. Matupi lei cu Matupi nih an zohkhenh hna hei ti ko usih. Kanmah Thlatlang peng lei cu Thlatlang peng lei an zohkhenh hna le cucun an um ko nain kha hna khami pawl kha zohkhenhtu an ngei lo ti kha an kan chimh tikah cu zong cu anmah khami kuzale pathum le Pu Ṭial Ling le tiin thla kan cam hna le cu zong cun ṭha tein ka chim. Hihi kan Khrihfabu nih an neih chuh an neih mi a tam tuk ruangah an thawhmi si lo. An neih lo chun tein dawkaw Bawipa cah ti an thawhmi nan tingco ve hi ti kha cu ka chimh hna. Minung pakhat ting khat in Kawlram phaisa kan thlen le TABC kuzale pahnih kha ka auh hna le kha a herh cemmi minung zakhat in thim hna u law nan thawhlawm te kha pe hna u kan ti le cucu Kawlram phaisa kan thlenmi khan cucu kan phawt hna. Ka hei chim duhmi cu kan thawhlawm hi kha Samaria miṭha pa nih a thlopmi pa bantukin a zeimaw caan ahcun ambulance hlannak hna an hman. A zeimaw caan ahcun urgent care ca an hman. A zeimaw caan ahcun medical expense ca an rak hmannak caan khi a um ve ko ti kha chim ka duh. Zeicaah dah mah cu kan tuah ti ahcun Bawi Jesuh nih dawh a kan chimh cu a hme bik tiah na ruahmi cung i na tuahmi thil hi keimah cung i na tuahmi si. A hme bik tiah na ruahmi pa cung i na tuah lomi kha ka cung i na tuah lo a si ti kha Mathai dal 25 caang 40 ah pakhat caang 40 le caang nga pakhat. Sa Thawng Cin nih nai BD kan um lio ahcun CBC USA phaisa kan neih ning kong hi a chim. Thawhlawm cheuhra cheukhat thawhlawm chungin 3% nan thawhmi hi a ti. Kanmah zong 3% kan thawhmi mu. 5% ah khan 2% cu zakhat ah fang hnih cu mission ah kal le fang thum hi uk admin ah kal au cho zia kal hei te ko si atu i ve ah cun va kal fang thum nan thawhmi zakhat ah fang thum nan thawhmi million pathum a si ti. Ma cu ning tuak ahcun CBC USA i cheuhra cheukhat dihlak hi million 100 a si ti. Stak cu 3% hmanh million pathum si ahcun kan di thawhmi dihlak cu zakhat si ko cu. Million 100 kan thawh khawhnak cu kan wun ngui hi million thongkhat a si ruangah CBC USA dihlak i kan wun ngui hi million thongkhat a si ruangah zakhat kan thawh khawh ti. A cheukhat nih cun cheuhra cheukhat hi kan hei fir la le ti. Cucaah cun fir bu hmanh ah million thongkhat si ahcun fir lo te thawh ahcun CBC USA atu i kan dihlak te kan phaisa hi ti i a kal cuahmah mi kan hmuh cuahmah mi hi million thongkhat le zanga a si hrimhrim la ti. Million thongkhat le zanga lakah million pakul na cu a tlawm te ti. Million thongkhat le zanga lakah cu million pakul cu tlawm te tak cu cu hmanh cu dawh kan thawh lo cu ti kha kan ti. Kan Khrihfabu hi ka tuak ve cu. Nikum kan thawhlawm kha tingli si. Tingli a chuah khawhnak cu kan dihlak te i kan hmuhmi hi ting 40 million pali mu ting 40 nakin a tlawm lo caah kan cheuhra cheukhat kha tingli si cu mu. Kan tlawmpal te cheuhra cheukhat a ning te a thawh lomi in phone ahcun million panga kan Khrihfabu i kum khat chung heh kan manmi le kan hmuhmi dihlak hi million panga cu si. Ting 50 aw. Ting 50 hin midang caah ting khat te cheu 50 hi cheu khat te hi midang caah hmang su a za tuk. Atu cu kan va hmang lo bawm ko seh. Le cucu Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimhmi a hme bik cung i nan tuah lo ahcun keimah nih ka tuah lo a si timi kha ruat ṭi hna usih law ti kha chim ka duh. A ra laimi TABC sorry CACC Care and Counseling ti an ti le anmah nih cun training ah hin ka chim dingmi cu kan hnu zarh i kan hnu zarh zarh hmasa i ka chimmi kha ka peh la ka ti. Cucu zeidah a si tiah cun kan hnu zarh zarh hmasa ah khan Chinmi ai timi hi voikhat hmanh unau rual i rem tein kan um hi a um bal bak rih lo. Politics in kan zoh si ahcun Kuki le Laimi kan i rem ka thei bal lo. Mu biaknak tu ahcun kan i rem caan rak um bal. Thongkhat zakua kum sarih ah hin Halkha ah Chin Hill Baptist Association rak tuah le minung 35 lawng an rak si an tuah ni ah hin mu cu nih cun an rak tuah le Baptist Association ZBC ti a chuah hlan vialte kha cu hmun khat te ah Hakha khi sizin ah khuasak ah an ke bak in civui hna an rak zawh ti si thuk lai pawl khi an ke bak in Halkha civui hna an rak zawh ti si kha lio kha kan rak i nuam ngaingai voikhat te cu biaknak lei in mu sihmanhsehlaw uknak lei in kan ruah si ahcun tu tiang hi Chinmi ai timi hi kan rem caan um rih lo i atu lio ko hi kan buai khun. Kan i that pah hna. Mara le Lautu hmanh thah an i tim. Lai le Lai ai ti bakmi Falam le Halkha hna doh kan i tim. Kan hnulei ah ka chim cang kha. Har ngai ding in kan um. Le zei a kan khamh khotu ding cu dirhmun in a kan khamh khotu ding pakhat lawng kei ka ruah khawhmi cu um. Cucu zeidah a si tiah cun hmunkhat te rianṭuan lawnglawng a si. Zeicahdah maw cucu hmunkhat te rianṭuan lawng nih a kan khawmh lai, a kan khamh khawh lai tiah ka ruah tiah cun CCOC ruangah a si. Laimi sinah, Chinmi sinah Pathian thawngṭha a tlunnak kum zakhat kan tuah lai tiah an rak ti lio ah hin 1982 ah zeisi paoh zongah mission rian kan ṭuan tuah lai tiah an ti i Thlantlang khua in Zomi Baptist Convention nih CCOC Chin for Christ in One Century timi an thawk le. Mah cu an thawk lio hin Chinmi ai timi dihlak hi an i tel duh rih lo. Ziah tiah cun hi ah Falam pawl nih an holh an zince hmuh an nunphung an zuarnak si ko hi Hakha lei nih an zuarnak si ko si ti nakin an rak ti salam. Sihmanhsehlaw kum khat a vong tlin tikah cun atu i Chinmi kan timi dihlak hmunkhat te ah rian an rak ṭuan. Kum 15 chung an rak ṭuan. Hmunkhat te ah an thi ṭi. Hmunkhat te ah thawhlawm an thawh. A su chin lawnglawng an rak ka tel lo. Fil tiah kan ruahmi hna Palewa te hna Mindat te kan pale te an i tel dih. Anmah hrimhrim zong an i thawh. Kuki Thado Zomi an i tel dih. Cucaah cun mission kan ṭuan lawnglawng ah silole rian kan ṭuan lawnglawng ah kan lung hi ai fun kho lai ti hi tutan ah chim kai tim. Thantlang peng khua pakhat kha an i rem lo tuk an ti le Savan Bik nih ruahnak a pekmi hna cu civui tuah u a ti an ti. Ziah civui tuah cu ti le civui nan tuah ahcun mandat sak kong ah vei nan ṭhu ṭi la, khualtlung kong ah nan ṭhu ṭi la, vok thah kong ah nan ṭhu ṭi la le nan i rem ko la a ti hna an ti le rian ṭuan ṭi ahcun i rem si ti le Savan Bik nih ti hna le civui cu an tuah taktak an ti le an i rem ṭhat ning hi an khua chung lam vialte an cawh dih ti si. Vok vialte an er dih le an khua thian ning thian ning mak ti si cu. Civui an tuah ciammam le a nuam tuk. Hmunkhat te rianṭuan hi kan remnak a si ti tutan ah chim ka duh. Kannih Khrihfabu sinah chim ka duhmi cu khalawng hlah. Hmunkhat te rianṭuan mission rian lawng hlah. Kannih cu an thawhlawm a kalnak ding hrial loin Samaria miṭha pa bantuk atu cu Levi te hna zong kan um kho men cu tlangbawi pa kan um kho men cu hei zoh ko te ko seh ti kha um lo tein a tlawm lei medical expense tal a pe khomi si kho ding in urgent care ah kan kalpi kho men la lo chiti kan va thuh kho men la lo misurang kan va toih kho men la lo rang cungah kan khing kho men lai lo a sizung tiang zong kan khing kho men lai sinain phaisa phar hnih te a thawh kho cu kan si ko. Keimah ka ruahnak ahcun ting 50 hi kan Khrihfabu chungah a kal cuahmah. Cu ahcun zeimawzat te kan thawh khawh ahcun hihi a zawmi hna ca, a dam lomi hna ca kan ṭhahnem ve ko lai dakaw. Cu hlan zong kan rak ṭhahnem tuk dakaw. Hmailei zong hihi ṭhathnem hi tim ko hna usih law ti kha tuzing ah tawi tein chim ka duhmi si. A ṭhami nih khat um si ahcun Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.